Hola, ¿qué tal amigos? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Buenas noches. ¿Cómo los trata la vida? Nos encontramos en Tacos La Fogata Steakhouse aquí en Los Mochis, Sinaloa. Y pues vamos a degustar pues algo rico, algo sabroso que nos encontremos por acá. Acompáñenme, amigos. Ya estamos en la mesa, amigos, estamos en la mesa esperando pues lo que pedimos a la orden. Pedimos una mixta doble de harina y pues ahorita vamos a ver lo que nos van a traer. Ahí está el Pablito también esperando. ¿Qué pediste, Pablo? Pues un taco de carne asada normalito. Normalito. Y un agua de horchata. Agua de horchata, ahí está. Bueno, pues vamos a esperar, pues. Miren plebes, ya me llegó la orden aquí y pedí, fíjense, chequen lo que pedí, una orden de frijolitos charros, plebes, están bien calientitos. Miren qué chulada, ahorita vamos a ver a qué saben estos frijolitos charros. Bueno, disculpe, ¿les hace falta uno? Todo bien, muy amable, gracias. Sí. Y también obviamente el plato principal, que es la quesadilla o mixta doble, plebes, de carnita asada. Ahí está la mixta doble de un tamaño buenísimo, es más de una palma de la mano, con su orden de cebollitas, miren plebes, qué chulada. Y pues que no falte la agüita de horchata, miren. Bueno, pues vamos a tunearlo de una vez, plebes. Vamos a agarrar este que está acá abajo, de una vez vamos a hacer dos tacos. Le vamos a echar un poquito de guacamole, ya me lo acabé. Y su salsita tatemada, plebes, su salsita tatemada, y la salsita bandera. Vamos a echarle salsita bandera. ¿Sí se ve, camarita? ¿Se ve? ¿Sí se ve? Miren, con sus cebollitas. Ahorita vamos a ayudarle en una mordidita. ¿Y qué me falta? Tantito limón. Ahí está. Su salecita. Y pues vamos a ver a qué sabe, plebes, este taco mixta de asada, plebes, aquí en La Fogata. Buenísimo, plebes. Esta tortilla de harina es hecha a mano, ¿no? Están recién hechecitas. Miren, plebes, los frijolitos charros. ¿A quién no le gustan frijolitos charros? Miren, también caliente, a ver si no me quemo. Hay que soplarle. Una chulada, plebes. Recomendado aquí, obviamente ya tienen muchos años nuestros amigos de La Fogata aquí en Los Mochis, Sinaloa. Una taquería ya de muchos años atrás. Y pues la verdad es una delicia venir a cenar a este bonito lugar. Si ustedes han venido por aquí, coméntenlo ahí, háganlo decir ahí en los comentarios. Y si no han venido también, díganlo. Bien sabrosos. El precio de esta mixta sale en 80 pesos, es doble. El precio de los frijolitos charros sale en 45 pesos, pues está barato, no está caro y accesible, y en un lugar pues bastante agradable, pues aquí en Los Mochis, Sinaloa. Nos vemos, plebes. Nos despedimos, como queremos hacerlo con una mordita, a ver a qué sabe, pues, con permisito.